Maman j'ai raté l'avion, est un film de Noël comique américain, réalisé par Chris Columbus, et sorti en 1990. Ce film raconte l'histoire d'un jeune garçon âgé de 8 ans, qui se retrouve seul chez lui, alors que toute sa famille est partie en vacances à Paris, en l'oubliant par mégarde. Laissé seul dans leur maison, il doit faire face à deux malfrats, prêts à tout pour cambrioler leur maison. Le petit garçon va alors mettre en place de nombreux pièges, plus ingénieux les uns que les autres, afin de défendre sa maison. 34 ans après la sortie de ce film, voici à quoi ressemblent ses principaux acteurs. Macaulay Culkin. Âgé de 8 ans en 1990, il jouait le rôle de Kevin McAllister, le petit garçon abandonné. Il est âgé de 44 ans à présent. Joe Pesci. Âgé de 47 ans en 1990, il jouait le rôle de Harry Lim, l'un des cambrioleurs. Il est âgé de 81 ans à présent. Daniel Stern. Âgé de 33 ans en 1990, il jouait le rôle de Marv Merchant, l'un des cambrioleurs. Il est âgé de 67 ans à présent. Catherine O'Hara. Âgée de 36 ans en 1990, elle jouait le rôle de Kate McAllister, la mère de Kevin. Elle est âgée de 70 ans à présent. John Hurd. Âgé de 44 ans en 1990, il jouait le rôle de Peter McAllister, le père de Kevin. Il est décédé le 21 juillet 2017, à l'âge de 71 ans. Robert Blosson. Âgé de 66 ans en 1990, il jouait le rôle de Marley, le voisin âgé de Kevin. Il est décédé le 8 juillet 2011, à l'âge de 87 ans. Devin Rattray. Âgé de 13 ans en 1990, il jouait le rôle de Buzz McAllister, le frère aîné de Kevin. Il est âgé de 47 ans à présent. Angela Guttals. Âgée de 13 ans en 1990, elle jouait le rôle de Linnie McAllister, la sœur de Kevin. Elle est âgée de 47 ans à présent. Hilary Wolff. Âgée de 13 ans en 1990, elle jouait le rôle de Megan McAllister, la sœur de Kevin. Elle est âgée de 47 ans à présent.